kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Mal ɛn ca wä lat rɛy wec kä Toc, kiɛ gua̱a̱th ci naath rɔ in dol thi̱n kɛ kui̱ kä dee mec dee kɛ käp rɛy wec kä Warrap, Lake State kɛnɛ Unity State. Ca lat ɣöö ɛn nɔmɔ, kɔr gua̱a̱th ëëdan ɛ ca mal, mi tekɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k lat kɛ jɛ ca jɛ la̱th lät, kä Greater Toc. Kä community ni kiɛ ji̱ ciëŋ tin te wi̱ni rɛy wec kä Warrap State. Ci kɛn lar ɣöö to ɛn mal ɛmɛ, mi ca nööŋ ɛn ɛ ɣöö dee mec diaal dee kɛ käp, kɛn ni ti la civilian kiɛ ni ti kɔn ti la ji̱ wec. Kɛn ni diaal kɔn in thieek ɛn gua̱a̱th mi. Ɛn gua̱a̱th mɔ ca guic ɣöö dee ram mi gɔaa kɛ go̱r kɛ ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec, kä South Sudan. Ca lat ɣöö kɛ nhiam dee reconciliation dee jɛ lat mi lun ɣöö dee maar kam ni nɛn in kɔn ten wi̱ni dee jɛ lat. Dee mal dee kɛ lat, dee pälikä bɛ dee jɛ thiec, rɛy ciëŋ in kɔn tin ci rɔ moc kɛ tɛ̈ri, kɛ kui̱ ko̱r yɛ kɔn ɛ ci tuɔɔk kɛ kɔn kɔrun tëë ci wä. Ca lat ɣöö ɛn Warrap kɛ Lake State kɛ jɛn Unity State ɛmɔ, alo cɛ tekɛ rik ti ŋuan i̱ tuɔɔk thi̱n. Mi guic kɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛ go̱r kɛ ɣöö bi mal bɛ rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö to dee mec tin kɔn in te thi̱n dee kɛ käp kɛn diaal. Kɛ ɣöö kɛn tin kɔn in cuc na ca wee ɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k, gua̱thdan dee ɣɔ̱k dee kɛ te thi̱n kɛnɛ kui̱ kɛ ɣöö to näk na rɔ̱diɛn kapnikiɛn kɛ kui̱ ko̱r in kɔn in ci tuɔɔk. Ca lat ɣöö kɛ ko̱r in dan ci tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 2013 wa cɛ rik ti ŋuan cɛ kɛ nuŋ. Cɛ ni ti la civilian kiɛ ji̱ wi̱i̱ni cikɛ tekɛ mec te te tenikiɛn. Ɛn ɛmɔ, cɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t cɛ jɛ nuŋ rɛy wec kä South Sudan kä wi̱i̱ tin kɔn in ca lat. Ca lat inɛnɛ ɛn gua̱th ëë wa mal wa jɛ lat thi̱n ti ni ti cop kɛ 400 tekɛ thi̱n. Kɛ jɛn, kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn in ca mal ca jɛ, dol kɛ jɛ rɛy wec, kä Toc North kɛnɛ Toc East kɛ Toc South. Wa ni diaal ɔ cikɛ ben thi̱n ɛn ɣöö dee mec dee kɛ käp kä dee mec dee kɛ ka̱m kumɛ. Ca lat ɣöö mal dan ca lat cɛ wä gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kä ca jɛ nhɔk ni diaal in kɔn in ten wi̱ni. Ca lat ɛ William Wol Mayom, ram mi dan la state minister kiɛ ram mi dan la lɛr la ka lar, rɛy wecin wi̱ni. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛn community kiɛ ji̱ ciëëni kiɛ ji̱ dhor in ten wi̱ni. Ci kɛn lat ɣöö bikɛ mɛc ɛ tɔ̱ bi kɛn kɛ thöp, ɛ lɔr. Ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi ci na, thil ram bi rar diɛn bi moc kɛ riɛk. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö cikɛ kumɛ, cikɛ ruacdɛ, ci kɛn liŋ. Ca lat ɛn ɛmɔ ɣöö ci ram dan la minister information kä jɛ rɛy wec ɛmɔ, mi cɔal i̱ William Wol Mayom, cɛ lat ɣöö mɛc ɛ tɔ̱ ba kɛ yi̱ kɛp cikɛ mɛn ci kumɛ jɛ lar. Ca nɛy diaal ɛ kɔn tin te tet kɛn kɛ mɛc rɛy wec kä Warrap Unity kɛnɛ jɛn, Lake, ca lar ɣöö to, nööŋ ɛ mɛc kiɛ ŋuɔ̱n ɛ mɛc a kɛn kumɛ kɛn ɛ yio̱w thiec kɛ buɔ̱m. Kä ɣöö mal ëë ca lat kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ci na rɔ liŋ kɛ jɛ nɔmɔ jɛn da̱a̱n ca lat. Ca lat ni diaal tin guäth mi tin thiek cikɛ Lake State kɛnɛ Unity State. Ca lat ɣöö mɛc ɛ tɔ̱ ba kɛ luɔ̱c kumɛ kɛ kui̱ kɛ go̱r kɛ mal bɛ ben. Ca lat ni diaal kɔn in te rɛy dho̱r in gua̱th mi ɣöö ba kamkiɛn, ba malkiɛn ba kɛ lat kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee ciaŋ cuɔp derɛ ben kä dee social amenities, cikɛ mɛn ca lat cikɛ ma̱a̱n tin kɔn go̱r kɛ dee kam ni nath kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kuak dee kɛ rɛy lat rɛy lat kɛ jɛ ce̱tkɛ, ɣöö dee duel dee kɛ lat. Dee na loc kä ciaŋ ëë gɔaa ëëdan ëë ci kɔn te thi̱n ɛ wal ɛ kɛn ko̱r ëë kɛn ŋɛn ɛ ben kä Toc. Nɔmɔ mi ca lat ɣöö to ɛn mɛn ca la lät, ɛn maldan ca la lät rɛy wec ɛn wi̱ni ca lat ɣöö mal mi gɔaa mi cua guic ɣöö to, derɛ mal derɛ jɛ nööŋ. Ca yɔ jek ɣöö ba kɛn tin kɔn tin pen kɛ mal ben ba kɛ yi̱k woc tin civilian kiɛ tin nath. Nɛmɛ mi ca lat ɛn gua̱th ëëdan ëë lat kɛ mal mɔ thi̱n ca lat ɣöö tin nɛy kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n, wanɛ bäkɛl kä humanitarian partner kiɛ nɛy ti kɔn ti lät kɛ kui̱ kiɛ tin diɛt kɛ na. Gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk ci ji̱ humanitarian kɛn ëë lua̱k kɛ na. Mɛni ji̱ UNMISS, mɛni WFP, mɛni UNDP, mɛni ADRA, kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn kiɛ organization kɔ̱kiɛn, ti nhɔakä jɛn ɣöö dee mal mɔ dɛr ben. Kɔn ëë ti kɛnɛ ti kɔn cuc kiɛ organization tin cuc kɛ ɣöö dee kuän kɛnɛ pi̱w kiɛ kuak kɔ̱kiɛn dee kä kam ni ti kɔn cuc rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 2013 cu mɛni tɛmɛ. Nɛmɔ jɛn dan ca lat rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ ɣöö ca mal ca jɛ nhɔk, kä ca go̱r ɣöö to mec diaal ba kɛ nööŋ, ba kɛ ka̱m kumɛ, bi mal kiɛ ciaŋ gɔɔyä mëë ti thi̱n wal bɛ nyɔk luny jɔk kä Toc kɛnɛ rɛy wec, South Sudan kɛɛliw. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal.